Jack Chambers in the Agnomid. Gurmagat Kahir, Curm Falls River and Desho, Laurt, lived in Seachtain na Gaeilge, chun Kelur, dhéanamh Teanga, Rúcas. O Kappa me mar Stáit na Gaeilge, Lorna Blinish, Chatja, agus in an own, the Shrínta of winning leis an pandéim. Tom Teresh Ireachta dhéanamh Chassa, leis an Irid agraíochtaí, agus Pobal Ghaeilge, agus Ghaeltacht, agus is féidir. He go mégan dom dhéanamh go fíriúil den cuideas mó, darí lom Chassa le réimse leathan d'agraíochtaí atá ag feidhmiú an airnán na Ghaeilge agus na Ghaeltachta. Tínólach chruinnithe first na Ghaeilge agus chun na Ghaeilge go garad tar éis me ceapacán, agus ilinn cuairt a thug mé ar Ghaeltacht na Gaeilge bhí meán fór, chas mé leis an Commissioner Teanga le banistíigh sin sreach údarás na Ghaeltachta chomála toscaireachtaí ó grúpaí Ghaeltacha. San ábhain seo bhí luntawas choláiste chonacht, choláiste lurgan, chuma Lucas Ghail Barna, agus chuma le Lucas Ghail Bhaile chlár na Gailge. I mí meán for chumá chas mé leis an cuiste chóirla don strátéis 20 bliain don Ghaeilge, ribh hóla an chéad tuairis madidir le chur bhaim an plán gníomhachta don Ghaeilge 2018 go 2020. I meascne na agraíochtaí a bhfuil inúdaíocht acu ar an gcuiste seo tá údarás na Ghaeltachta, first na Ghaeilge, chunar na Ghaeilge, chuman na bhín, oireachtas na Ghaeilge, Gaelin, Gaeilge, glór na nail, chórnain rí na Ghaeltachta agus alíonn na Ghaeltachta. Deireach mí ó hin, thug mé cuire do gach ifigh plán le teanga agus ifigh cúnta plán le teanga tá fostia sa limistar plán le teanga Ghaeltachta sna bailte service Ghaeltachta agus na líonraí Ghaeilge chuig cruinniú lom nar pléach réimse ábhar é an forálacha bhil na teanga ifigúla atá faoi bhrád an oireachtais faoi láthair. An flanal hiisiciúil sa Ghaeltacht an tidicus Ghaeltachta agus obair na planálathe teanga a gcuiteanna. Ba cruinniú tábhacht a bhí sa ceann sin dumsa mar Stáit na Gaeilge mar go raibh an grúpa sin ionadaíoch do gach phobal Ghaeltacht ar fud na tíre. Tínólach cruinniú ar leis an agraíocht tuismitheoirí na Ghaeltachta ar an lá chéine agraíocht atá muoinethe ag morain agus atá món ibre le teaghlaí Ghaeltacht ar wathe le níiad a spreaga agus a chumasú chun an Ghaeilge a thabhairt an chéad glúin eile. Ó sinne le tám tar éis chaasa le honadaí ó glór na Bhéil agus ó chuistí na halaí pobal in Ghaeltacht chun amara. Chaithí mé ará gur thug an sreath cruinnithe seo léargas agus tuiscin cuimseach ar na sean ceistena atá ag déanamh sciime de lucht leabhar na Ghaeilge agus do pobal Ghaeltachta. Nithe chafar leanún suas orthú le mo chomhlaicithe sa rialtas. Tá sé sin déanta agus hena féin nuair a chocraí mé cruinniú leis an aire taíocht rialtas áitiúil agus éireachta dara ó brín teachta dála, maidir leis an planal fisiciúil sa Ghaeltacht agus tá ifigh maráin ag obair go dlú anis lena go ghlaithíos a rain taíocht ar wathe le dul an lech le feidh leanúnach na planála Ghaeltachta. Anuas ar sin a mí na saona se chaite, drasla mé ar cruinniú den chorla aireachta thuí heas áit ar pléig san ceistithe maidir le curcún cinn na Ghaeilge ar bhonn uile-oileánda. A bhí luachar orm gur éirí lom féin agus leis an air martin alúntas méadaithe th chuimse a fháil don Ghaeilge agus don Ghaeltacht de bharr na hidir bhartaíochta maidir leis na meastachan riviera na bliana se chaite rud a chur ar gomas alúntas méadaithe a chur ar fáil don choibrú thuí heas am líana. Tá sárobair ar bhonn ag chun úsáid na teanga a chuimhnú agus a threisiú agus agraíochtaí ag obair go dtíon díchalach ó thuí ó dheas agus go hidir náisiúnta chun an aim seo a bhaint amach. Tá muoinú chur ar fáil ag first na Ghaeilge trí scéimeanna éagsúla chun úsáid na Ghaeilge a Herbert. Tugann tógaí ar nós an scéim Ghaelbhreatach atá dír ar scoilna ar réon le scéimeanna eile tá chur bhaim ag an bheirs tacaíocht úsáid na teanga sa meán, na Hilbhán agus na Halína. Tá sa láthair breis ar fáil chomá faoi scéimeanna tacaíocht de Ghaeilge mar rinne do 2021 do réimsead agraíochtaí agus gníomhaíochtaí a bhaineann leis an Ghaeilge taobh muid an Ghaeltacht. I meas na gníomhartha atá beartaithe do 2021 tá gceist plán digitach don Ghaeilge chomhthuntar do chuid in a rinne chothair ollscoil Bhaile Clí agus Coláiste Trónóide a ailsú go luath. Tugann an plán se tacaíocht do réimse leathan tonscadal technoliacht ar nós Aire. Aber.ie, Loganem.ie agus Ducas.ie.
Tá réimse eile tionscadal digiteach agus technoliacht a bhhainú faoin na scéimeanna seo agus a mé obair leanúnach ag dul ar bun I fiche hain mar hampla. Chlár tech-space, chlár Ghaeilge don éis óg I gruthú ábhar digiteach agus technoliachta atá chur ar fáil a scoilna lán Ghaeilge agus cluban óg ar fud na tíre. Ghaeltacht tionscadal de chuid an inad adapt, ollscoil chathair bailach lia, a bhfuil mhainú cadaithe dó chun chlár taide madidir le próséil teanga ná dúrtha na Ghaeilge chur a Grieg sa tréimh se 2017 go fiche hain. Fáilte ar lína chósa céime sa Ghaeilge agus I gcultúr tradiisiúnta na hÉireann atá ferbathair ag ollscoil chathair bailach lia agus atá ar fáil séir an aisce ar lína ar fud an domhan. Teigtear dom go bhfuil na mílte daoine ar fud na Cruinnithe ag ghlacha páirte sa chlór fálamathe seo. Tá tacaíochta hort ag mar rainn dacha de rígan na hÉireann chomá chun folklór starúil na Ghaeilge a chur I dul a chéile. De híine beag seo beag mé ag leirt ag Ghaeltacht atá agríthe ag óstaí an rí maidir leis na neis na fostaíochta atá ar fáil do dlí hangólaithe san Eorp agus mid ag coulúir theachta na Ghaeilge faoi láthair tá sé iontach go bhfuil deis na fostaíochta dard caiidán mar seo ag gríleoir na hOrpa ar fáil. Tá sé antábhachtach do rialtas na hÉireann go mbeidh an Ghaeilge ina teanga ibre an umláin an institúí ar an Aontas Eorpa agus tá méid tumananta do dhearra chur leis an Méadú. Tá Ghaeltacht sa strátéis 20 bliain don Ghaeilge 2010 go 23 a chuaigh tríd an Oireachtas le tacaíocht trasfartaí go dórfach rialtas na hÉireann gach tacaíocht agus cúnamh don Aontas Eorpa chun an cide mana leis an Ghaeilge a bheith mar theanga oifigiúil agus ibre san Aontas a chur a bhain. 2015 tógadh rinne deire chur leis an Méadú I le úsáid na Ghaeilge an institúí an Aontas ag tús in na bliana se chuan. Faoi láthair tá 123 ar 138 daoine ag obair le Ghaeilge san institúí Eorpacha agus tá an lá a churfar deire leis an Méadú beagnach linn. Níos an Aontas Eorpa bháin dar nóí atá an Ghaeilge le chlisteáil taobh muid Uile-oileánda na hÉireann. Le roinnt bhá blianta nús tá roinna chumhainú ar fáil dós chun gá scór ollscoil ar fud an domhan sa Stáit Aontaithe Canada agus ar fud na hOrpacha a go háirithe chun an teanga a bhúna do scoláirí idirnáisiúnta agus choníad a hort ar chóirt go hÉireann le cultúr na Ghaeltacht a bhlása. Le rion an chlór seo don phobal idirnáisiúnta gur teanga beo bríomhar I an Ghaeilge a bhfuil an stadas ar leithéige ag leibhéal an Aontas Eorpa agus níos fuide a géin. Ní gá rá go churthaíonn dascail dathol a measc an phobal idirnáisiúnta don tír seo chomá. Agus muid a géirí tuiscint a bheith againn ar naidhreacht agus stair na tír a feictar a bhfuil luach ar le ólas a bheith againn ar lugan animacha na tíre. Tá ferbert leanúnach a dhéanamh ar an siomh luganam.ie ag an ranse luganamnacha ar cuid de mar rainn I gcóir le funtar agus scoil na Ghaeilge an ollscoil chathair baile a clia agus le tacaíocht airge don rialtas agus sim ar le a léirú ag pobal na tíre ar atá chur ar fáil ar lína go dtí seo. Rinne an cuiste luganamnacha timpeall nGaeilge luganam a chundé céirí a nuúcha a ri fiche. Reachtáil a trí cruinne den cuiste I gachanna blian a cruinniú tionscantach agus gá cruinniú obair. Scrúdaí agus thuchraí an branse luganam 3 luganam I gundé céirí. Tosíoch ar haide a dhéanamh luganam gá chuntaí nua chundé Roscomán agus chundé na mí. Bhuailm leis an deisio a hapú mar hin má chuíochas a chur an úl don chuiste luganamnacha atá ag feimú ar bhonn deonach ach a bhfuil obair den scoth ar bonachú. Ní bhuailm cruinniú suas inniu gan bilna teanga oifigiúla lasú a lua. Gealan rialtas san Uairí go dórfach muid bill teanga níos láidir chun cinn agus tá muid ag déanamh sin leis na lasí atá muid ag chur chun cinn. Tá an pléig dul aige céim an cuiste go fáil agus tásúla gom go muid ag teacht arás ag céim na tuairiscála le breis lasí a chorfaí bille an anláidir dúin. De bhór na pandéime tóir ag dul chun cinn anhfuil ag plé le lasí a chéim an cuiste. Bei cruinniú an léon an seachtú chean a bhí a gcuin ó thosaímuid agus níl fiú tréin na lasí a pléite fós. Do bhile chótábhachtach sin do phobal na Ghaeilge
níl an luas ag bhfuil an próséis ag dul sásuil in éoncóir. Tuigim go méidir go méid deis tuile am a thuirt den na cuistí agsúla sa teach an seachtain seo chuain ar aghaidh. Go bhór an cabhar don próséis de méich an cóirla in ann tuile am áil don cuiste chun dlús a chur leis an próséis. Níl an sin nach blasí domar mar rinne chun an teanga arbach agus a chur chun cinn. De bhar brú ama begurm é a ágáil an sin ach sulla grígníam bhhail an buíchas a gáil libh arís ar an deis a thuirt am labhairt an seo sa Dáil aniu chun céiliúra a dhéanamh ar Seachtain na Gaeilge. Gur le míle maith agaibh. Mágad